kachinghon Karbi arat, Karbi Anglong chot kali, Assam kedo a-Karbi chot kali, India kedo chot a-Karbi kali, itum pirthe along kedodun Karbi atum aphan an pachini mate kachiningri alam lo thelo. Non ilitum ladak Diphu rongsopi along ilitum ladak overbridge nangkekim pen amatsi iphi Rongpharpi Rongbe aphan abang itum a-statue terek pon nangkoklo. Tame halaso katerek ahut abang hamphang pen terek ponpedet amatsi iphi aning ke-oi mate aning ithi lason dokok amatsi arnisi angbong dolong selam bom ahut sitame accident mate ladak dolong paruram, paruhamlo. Lasi nelitum kachinghon CEM sir alangli ta munthilo, te kosonsi labangso dolong kiru ma pusi aphi matha thulo, lake iphi Rongpharpi si pine aning ke-oi mate aning kithi dokoklo bon pusi Karbi Kurusar Chingrum Amei aphan birta nanglolo. Lasi Karbi Kurusar atum pen hamphang pensi ladak archulo, longri longpat arse kadokave arki-et pensi iphi aphan ta vopi ejon pen panong ponsi ilitum banta bohot pen kardom ponsi halabangso pachunlo lapen dolong ta lasi kim longlo. Sitame konat ma halabangso kipu iphi abang, konat ma nephan nangkaterek pon, haladak kaparjap ya adim along abangke nephan nang-ardom nang-archu thu nangji. Lasi dak Team Karbi Anglong pen sitame konat ma nephan nangkebidam thuji, haladak ke Kurusar hamphang pen, Karbi Kurusar Chingrum Amei pen haladak nang-archu nangji, lapu alam nangkipudun nelitum aphan. Lasi akhorot pati kadokave sitame pu Team Karbi Anglong pen CEM sir kanghon pen asap khorot pati nanglodunsi nelitum haladak non karcho dampo. Lasi labangso karchoji abangke non kevangji, Gosika chiklo Ingraji tarik 2 arni, Hombar mate Urmi arni. Halabangso ta nelitum along Kurusar, Thekser Kurusar, nelitum Rajen Bey alangli sanglang pensi arni abangke nang-ardom aling sitame Urmi arni nang mate Monday arni nangji pu nangthandunsi non nelitum kedamtang a-Urmi si mathalo tame chiklo kithi phul tholong amatsi non abangke non chiklo ta klanglo, lasi non kevangji tarik 2, Gosika chiklo Ingraji tarik 2 Monday mate Urmi arni, lasi ardom neli si kadokave Karbi atum ati amei apor malomso baji 9 pen baji 10 apor nanglitum malomso apor nangche-endun ra nangchardomdun tha pusi nelitum Karbi Kurusar Amei pen kachiningri. Lasi bangso arni nelitum adap pen haladak sikdang dampo. Nanglitum abangke malomso apor tovar pi akok tema jo. Nanglitum gari dodo atum mate itum kachinghon Karbi akhei, Karbi arat atum itum chepatam dam nangpo, dak hemprek hemthe kelongji aphan kadokave sitame ilitum hamphang pen cho-ardom dam nang pusi nelitum pini birta pachini. Lasi ilitum Kurusar ahamphang pen neli amei phu amatsi kadokave aphan chiningrilo, bangso arni baji 9 pen baji 10 apor nanglitum pirthe akam chipikok ra labangso alomso nang-arjapdun phrong phrong pen chardom ra nanglitum mena mena akam ta cheklem man thulongji pusi nelitum chiningrilo. Lasi nelitum pini pherangke aphan kachohang ke alamthe lahelo. Lasi kadokave aphan chiningri le thotlo, non kevangji Ingraji tarik 2 arni, lake Urmi lo, Monday lo, laso arni baji 9 pen baji 10 angbong. Lake non statue ke-edam ke lake non ilitum bus stand hadak si terek ponpo, ilitum dak Chutia Nala Recreation Park pen damchot mate Manja pen kevang ta iri RB Parabor anatthu si dolo, labangso statue along kadokave ta nangchetongdun pen nangchardomdun ponpo pusi chiningri padi krim lo. Neli lamthe la-ansi pajir tong.